istoer-se zo ur ridwerso bras c'hoar penaos boa ur lann. Hag ur lann e veze labouret veze get ur peizant, e veze gwelet Yann anezhañ. Ha Yann hini a oa ur labourer, hein, unan laboure a-blaen. Kreinoz e voe, enfin, pas kreinoz o sort, met e oa nav eur bennak e oa deja. Ra an dud oa oet ar gêr, met Yann en doe gwelet ur soñj da zigor ur lann-se avec ober ur park bac'h, ha neuze Yann eo betek ar penn neuze p'en doe lakaet un dra bennak en e spreud, en e soñj, eh ben mont a rit betek ar penn gantañ. Hag neuze Trevoneur oa louer gant-gaer, oa splann a-walc'h, ha eñ oa get e verc'h doa ket trakteur ebet, na doa ket mem jav ebet, doa ket doa ket argant a-walc'h evit prenañ ur jav. Hag penaos o nac'he a vez ben digor an douar, ha en un taol, eñ oa da klevet un trouz, ha ne oa ket trouz Soh un arell d'ur maen ket penaos an doa gavet gantañ eo maen bras oe an doe skoet ur sourr-bac'h met d'un trouz eo lâret tiens deut an dra-se Ha neuze eo deus lâret tu divec'h eo deus tennet un arell hag en doa kemeret he bal komañset toullañ Toullañ, toullañ, ha d'un taol, ping! Trouz, un dra bennak, bo un dra bennak houarn a-barzh en doa. Ha Yon neuze souezhet un tammig, un dra bennak e houarn anze, perak 'ta, e-kreiz ur lann. Ha 'n un taol e ta soñj dezhañ, ac'hann ur lann, gwell 'veze lann an treuzol anezhi. Ya, ke takoù ha Yann en doe lâret penaos en amzer gwechall un gwerso bras oa bet menec'h hag en doe ivez achap brezel oa ret hag peogwir ben boa un treuzol gete peogwir oa re bonner hellint achap fonnabl o doe gwelet un toull boutet un treuzol 'ba Stanket ar un treuzol-se hag achapet a oent james da en-dro hag a-c'houde ivez un treuzol anzañ 'bar lann-se. Met aveit Yann, ba e soñj, an treuzol oa ur vojenn, un istoer. Ha deuet, marse deut un istoer, hein? Ha eñ darlet de Toullain, deus sellet a-gleiz a-zehou o soad àr-dreñv, na oa ket hani a ran dud oa oeit ar gêr, Hag e ranachimant neuze, doe lammet an douar get e zourn, ha deus splannder ur loer en deus gwelet oe un arc'h, ur c'hoffr oe. Ha p'en deus gellet digor ur c'hoffr, me ket merglet oe, zo well, hein. Deus splannder ur loer gant-gaer, petra 'vel Treuiñ ludjer anezhañ, hein. Pezhioù argant, pezhioù eur, maen presius. Oh, oh là là Me zo bet pinvidik bremañ, soñj aio. Ya. Pezh zo, Yann a oe dimezet. Er vouezh en doe. Hag ar vouezh-se en doe beg. Oh ya, beg he doe. Ha peurvuiañ e vouezh en deus kavet un treuzolañs-eñ, vo chavank. Ra an dud a ouio. Hag un doare arrivo betek diskouarn un aotrou. Da biv en doa? D'un aotrou? N'eo ket da Yann? Ha pa ouio an aotrou he eus kavet un treuzol ba e zoar, dam petra arrivo? Un aotrou eus se, get e jañdarmed, la ma vo an trezol gant Yann, vo ket mem reiñ o pe argant bihan hein, netra. Hag vo ket gwell Yann eo mat e-raok. Ha neuze e soñj a-yoù, bon, matin kaout un tu a vez lâret an tresañ da Anna, e vez. Met penaos gober? Hemp da lâro, n'en deiz da lâret da strewañ doere rar-tre ar vro. Ha eñ deus soñjet ket Yann a oe ohpenn eo bout ur labourer. Eo un den fin hag penaos n'o deus kavet un tu. N'o deus tennet un treuzol er-maez hag un douar, sur stanket un toull. N'o deus ba, zo, zo aet ur gêr en-dro. Met a-raok monet ur gêr, a-raok monet ba'n ti, n'o deus gwelet un dra bennak iskis. Yann a zo aet betek ar stêr, ar werc'h, lec'h ma 'n doe lakaet o linenn. Penn ur linenn-se e oa un higenn sur-walc'h ha penn un higenn e oa darlet ur un delur. Un delur, ya, un vras, ket Yann e oa pesketour noz. Oa ket droed, met yann reoù zo. Ha yann deus kemeret un delur-se, diskroget a zo un higenn, lakaet un delur en he sac'h, lakaet un higenn en-dro er werc'h, Ha eñ zo aet da greiz ur c'hoed lec'h ma doe lakaet ur gwrizienn pe ur linenn dag ma faot marse ur gwrizienn da lâret eo un neudenn anzañ evit tap ur gounifled. Hag bac'h penaos ba'r gwrizienn-se e voe ur pe a gounif. Eñ deus tennet ur gounif, marv sur well hein hag hag ur gwrizienn. Ha petra en deus gwraet? En deus kemeret un delur ha lakaet un delur e-lec'h ur gounif, oet en-dro d'ur stêr ha deus lakaet ur gounif e-lec'h un delur. Van deur ha oet ur gêr. Yon deus e-raok monet panti, yon zo oet glan treuzol er ma doe yo loket, ha yon deus tuet un treuzol idan e vantell anzañ, ha setu yon arriv en ti èl unan foll ha sellet a-gleiz dezhañ e-dan un taolier, digoret un armenerier e sellet a-barh. E vouezh Anna oa achiñ penn ar boued, sellet outañ, beget al lugad èl-se. Met petra zo arri outañ? Petra a oll doc'htoñ? A-benn ar fin neuze, oet Yann ha penaos just un implantet dirak Anna ha lâret Anna Anna C'hoant da lâret un dra bennak 'toa, ur sekred 'toa, met ur sekred hein Faot ket lâret da zen ebet Gratait-eñ ne lârer ket da zen. Oh mais Yann, mais oui, oui, a-walc'h, mais pefe lâret un dra bennak teñ ur sekred, ur sekred chom hag-en Mais ya, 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 me oui a-walc'h, mais gratait! Bon ben, me c'hata douar ne lâren ket. Eh ben sellet. Po, yon, lakait an treuzol àr an daol, digoret penaos an treuzol àr an arc'h. Oh, ata, lâre Anna, i welet ur pezh argant pe ur maen presius. Oh, met ni ma kaven treuzet-douar, Yann? E lan an treuzol. E lan an treuzol, gwir e oe neuze. Met neuze ni zo ni pinvig. Ya, adal ma vo ket gouiet hag un dru. Ah ya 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 mais ret ket bir ebet hein Te ket me a yay da lâret un traoù hein Ah non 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 me ket a doa Bon e glevjet Anna pedur an pinut bremañ eh ben petra soñjet a vont d'ober bale marse e-raok ma e-raok koan Ah ben me zo mikuta an doel gote Bon achiu kampenn ar boued ami de lakaat un treuzol-se in doar i hardi anzañ Ok a gauche ma vo tuet quoi ma vo ma vo tu Gwelet get ebet. Allez, ha eñ zo aet sañset da lakaat deus penaos da lakaat treuzol en douar e hardi. Eñ deus eñ lakaet en tu all d'ar yar er-maez. Ha deuet en-dro d'an ti, Anna a oe prest. Ah bon, allez, men c'hamp da vale neuze. Oh ben, dam teur c'hwet peogwir eo eo luer gant ger aze vo vo bourraptet. Ha me ya dam. Ha dikoutan neuze daou zen yaouank e vont da vale hein, kazaliet ha penaos ha 'n un taol poent Henri tost ur wer aze oa Yann a lâret oh me glav ket an de profitañ da welet ma eus un dra bennak e penn er linenn ha Yann sevel ar linenn sellet Anna ur gounid deur ur gounid deur alors Anna mais Yann mais ouiet ket ur gounifled deur ar re matañ hein oh ben ha da teu bemdez e kavet ur gounid deur ah ben ni po ni bonheur ici là-dessus hein ha Yann boutet ur gounif ba isa ha ha tiens dam teu c'hwet bremañ da welet. Mes lakaet ur gwrifen ar sa. A gi de lein ur c'hwet ar sa. Oh mais sellet! Une delure kwedel! Une delure kwedel, là? Mais me portier Anna, mais peut jamais klevet komz? Un deluhet kwedel ur matin, tout an dud ouian traoù ça! Oh mais, oh ben werz tain da klevet. Mais ma fichal un tamm muioc'h Anna, vi chom er gêr ar sa, mais... Ah ben ya, mais raison peus, ya, raison peus, hein. Ha yo boutet un delur a ba sa, a gi achi godo zroiad, wait ur gêr, debet, ha neuze, ah ba Yann de labour, ben, ami de gampen me labour vi ben ar hein. Ha yon er-maez. E chase, Anna oe chomet er gêr. Inti. He deus darlet ur vunutenn Penn ur vunutenn he zed da gomañse fichal en he beg ha n'oa ket Ha kaer he doe dant dezhañ àrnon ha pa eo zarlet e fichal. Daou vunut àr-lerc'h neuze he zo aet no digoret an nor, sellet er-maez, neuze 'teus klevet Yann sur wel oe pell a-walc'h, bon, ha hi er-maez. Mont da gaout Thérèse. Hein? Daou, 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 Thérèse! Ya met petra zo Benoît? Oh, grataitain ne lârer ket deus un nebeut ar pezh de lâret oa. Ah, mais Yann ratadoar petra zo bet? Eh ben, Klaoutchet, Yann en deus kavet un treuzol. Ni zo bet pinvich! Mais, kritch! Oh non, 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 lâren ket deus un nebeut. Ah, Anna Torgir, pa Thérèse, zo aet da gaout Margeit, Margeit zo aet da gaout Mari, ah bah, Un deiz alert evit rac'h an dud, er vor, er barrez, e c'hanton, e ouie e oa bet kavet un treuzol da Yann. Ha sur-wel, un deiz alert, un aotrou eo, hein, doa gouiet an doare. Ha penaos Yann, eh ben, un aotrou en deus kaset e jañdarmed da glask Yann, hein, enfin, Yann, ben, Deus Gwenazen sur-wel, ha studiomp kaset dirak un aotrou, met petra zo aotrou, perak eo me kaset amañ? Hag un aotrou oa chom, hola, re sellet du. Yann, klevet un doere. Ya, aotrou, petra 'veus klevet? Ben, klevet lâret 'peus kavet un treuzol. Ben, e Meulan. Oh, mais aotrou, mais me kavet un treuzol? Ha, pe kavet un treuzol sur wel aotrou ven bet amañ de, de lâret un doere de, ha de, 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 de gasañ un treuzol sur doar sur wel. Hein? Ah, me zo me un den honest. Ya, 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 ya. Mais attends, aotrou, un treuzol zo brudal, pi neus strevet ur brud-se? Pi? Ha, o mouezh! Ma mouezh, aotrou! Me anaout ma mouezh! Me ma mouezh, me honnezh zo skoet, aotrou! Penaos 'ta ma skoet? Me ya, me aotrou, me kaset ya ma a wel wel. An deux gendarmes zo kaset glas mouezh Yann, ha mouezh Yann zo digaset dirak an aotrou. Ah, gaz, ah, ya, ya, pegare da boucher em beg, pegare da boucher em beg, ya, me gweit, gweit zo gweit, hein. Ah, neuze, Neuze, an aotrou oet ha goulenn ganti me petra petra 'deus kavet ho kwaz 'ba 'ba Irland neuze, daou zo? Oh ben aotrou, Yann 'deus kavet 'deus kavet un treuzol a zo peilhañ argant ha peilhañ eur ha maen prizius. Ha ha! Ha neuze, mais Yann là, mais pegoulz ma arriv an treuzol mouezh? Oh ben, deus zo arriv ben, oa ket dewe, oa ket dewe, hag me ya, me me ya wel, ya, ni ale ni oa bet o bale ha ha wi peus kavet wi peus darlet ou gounif d'eur bar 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 ster anzin. Un tru ur gounif d'eur. Hag eñ just àr-lerc'h ni zo oet e-kreiz ar roued aze poe poe darlet un delur koedel un berr grufenn. Oh, porcherien, ah bah me kompren a doa. Ah bah, ya, ya, ya. Mais au bouez eus koaid well. Ah bah, ah bah, bah, allez, tiret ur djer neuze. Ha setu Yann a vouez loket o vont ur djer. Ha tri de àr-lerc'h, o suniad penn hag àr-lerc'h, a-fed noz, Yann zo oet d'un tu all d'ur yac'h aze, ur bal gantañ, aveit toullañ en doa kemer an treuzol hag achapet int o-daou d'ur vro arall lec'h ma o deus gellet gober tout e gorren get o argant.